La tuchun zongah hin Bible cathiang ruah dingah kai thimmi hi Genesis a ngan 22, Genesis a ngan 22, relnak 7 8, Genesis a ngan 22, relnak 7 8. Isak nih khan a pa cu ka pa tiah a ti i a pa nih hawi ka fa tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cu an um, sihmanhsehlaw khangh thawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si? Mei le thing cu an um, a si ah tah khangh thawinak ding tuufa cu khuazei ah dah a um kun? A ti. Abraham nih cun Pathian nih a khan te ko lai ka fa. Pathian nih a khan te ko lai ka fa tiah a leh. Cuticun an pahnih cun hmunkhat ah an kal lengmang. Cuticun hmunkhat ah an kal lengmang. Biakam Thar lei in Peter kuat khat dal khatnak caang 18. Biakam Thar lei in Peter dal khat caang 18. Nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chungin an luatter hna cu an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thil, a sungmi thi, dotla lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. A sungmi thil, a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi Khrih Jesuh i a thi kha a si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun thawhṭhan ni ah Bawipa nih kan cohlan piak seh ti ka duhmi cu Pathian Bawipa Khrihfabu hika na kan dirhpiakmi te a hme bik in a ngan bik tiang kan si khawh tawk tein kan cawl dih. Bawipa mi nangmah thawng si cucu tu hrawng i Pathian sin i ka chim lengmang mi bia si. Kan cawl ning a ṭhat le ṭhat lo cu minung nih kan tah ko lai sihmanhsehlaw kan cawl dih. Bawipa thawngin kan cawl dih. Nu le hna nan cawlmi kong cu nolh hau ti lo, mino hna nan ṭhawn tuk ning zeihmanh chim hau ti lo, i phorhlawt ding zeihmanh kan ngei lo, Bawipa thawng lawng te an si. Nai zongah thawhṭhan hngahnak ah minung 35 reng lo nih rawl lo tein kan bu mino tluk i rawl duhmi nan um la lo kan timi hna pawl rawl lo tein rawl ui muisam keng tein Pathian pehtlaihnak tein thla nan cam ti kan kan i lawm. Kan nu le hna zong kan nu le zong he rawl nan duh lo kan in ti hna ahcun nan thinhang lah cu tluk in rawl tlaihchan ve mi nan si nain nizan ah caan saupi Pathian sinah thla nan cam kan i lawm. Kan Sunday school hi Pathian nih kan ngaithiam seh kanmah cang cun asa a ṭha bak a ṭha bik si a ṭha ṭha dih tinak si loin a ṭha bik pakhat Pathian nih a kan pek kan i lawm tuk fawn. Patung paohpaoh hi mino zong kan i tel ko lai, ECU pa hruaitu bik i thimmi zong nan i tel ko lai, a dang committee zong nan i tel ko hna lai nain patung paohpaoh rianṭuan ṭinak hi um seh ti hi thlacamnak kum hnih hnu ah kan van dirh le kan va len i nang nai tel ve lai hruaitu committee chungah kan timi hna nih hin tette khan camp chungah tette nai kan riahnak Saphurtu nan kan ti le kan nih kha saka ah kan kal kan ti le saphurtu nan kan ti le saphurtu phoih pawl kha zan ah tette khannak kan ngei ve le pahnih thum pali nga ti khan an kan thiah le hi kan tuah ṭi hna lai ti nan kan chimh lio ah khan kan bu chung i anih cu ken kawi hau deuh mi hei ti bantuk pungsa khen nan kan kawl rua tiah kan ruah ti. Sinain kan van i ton i meeting nan kan hrihpi ti khan Pathian rian ngan ṭuanṭi nan kan sawm kan theih te kan i lawm tuk an ti. Bawipa nih tluk mar kan dawt timi kha nan kan hmuhter le kan i lawm tuk an ti. Lawmhnak kan khat cio kan si khawh tawk kan cawl la kan ti. Mah kha a hlei i ṭuanvo van ngeitu van thiahmi kan si i kan dihlak pa vialte hi Pathian rian ṭuannak ah hin i lungsi hna usih law hruainak hi i cuh hna hlah usih, Pathian rian ṭuan i bawm hna usih ti kha si. Hruainak kum hnih hrawng va ṭuanmi kong ah hin buai hlah usih. Kan bu damnak le kan bu a ṭhawnnak le Pathian mission rian kan ṭuannak le a hlei bik in kan innchungkhar damnak ding caah hin pa pawl hi biapi bik kan si caah ṭangrual ṭi hna usih ti kha a si. Kan thu kan to ṭi hna i minung pahra chungah pariat keimah tiin upa kan sawmmi hna hi 13 kan kal i aw khua ka ruat lengmang. Kan bu hi Pathian nih rak kan dawt tuk, an chungah pei ṭhawnnak tam tuk rak um hi, fimnak tam tuk rak um hi ti ka hmuh khawh. Thil a tam tuk rihmi hi kan pale chung i nan chuah ciami pinah, kan nule chung i nan chuah ciami pinah a chuak rih lomi ṭhawnnak tam tuk Pathian nih a rak kan chiahpiak. Thuhmi rothil bantuk lawngte kan si ti ka hmuh tikah hin kai lawm tuk hringhran. Cu vialte ṭhawnnak kan van fonh khawhnak hnga ding caah tuzan lei caan i Bawipa thawhṭhan ni ah hin i hrawm hna usih ti ka duhmi tlang ka van i tar duhmi cu Bawipa nih a khan te ko lai ti hi si. Bawipa nih a khan te ko lai ti hi cathiam kan i zuam lio hrawng hran ah cun mihrut bia ka rak ruah. Bawipa nih a khan te ko lai ti hi mihrut bia bak ah kan ka ruah. Cun mithathu bia kan ka ruah. Pathian Pathian dawtnak ningcang lo i a hmangmi bia kan ka ruah. A ruang cu nangmah tein nai tuah kho lo maw? Nangmah tein nai tuah kho lo maw? Thathut bia na si. Bawipa nih a khan te ko lai timi biafang hi zei ruang dah ningcang lo na hman ti bantuk in ka rak ruah tawn. Kan hawile pawl nih Bible siangkai ka ran ti, zeitindah na rat kan van ti hna ah hin, tu khan Hakha ka hawile pawl le Hakha i upa deuh nih tampi in kan theih lai. Lamhlat deuh rami Bible siangngakchia pawl an har deuhmi pawl hi hawikom ka kawl piak hna le Hakha Pidawta sang le Dawrthar sang i kan hawile pawl khi cawlcang kho deuhmi khi family ka kawl piak hna. Ar nan thah caan te tal ah rawl hrawn sawm hna u. An har tuk caan te angki zun khat te cawk piak hna u ka ti hna. Keimah zong ka si ve bu in ka kawl piak hna le mah hna sinah cun tampi an um le a chel caan i pumpak bia kan i rual ahhin zeitindah hi kan lamhla pi a siangkai na rat, na tlunkalnak zeizat la si, bai faih in ka ram van ti tikah khin hruak in ka rel. Cutin ka phan la, cutin ka nung la ti zong tuak pah cia lo, bai faih ti rumro i van rat cu ti khai ka rak hruh tukmi cu kha ti tuak lo rumro kha an rak nung lo cu. Ka har ko lai ti theih buin Pathian zumhnak he an ratmi kha bai faih ti kha ka rak hngalh piak hna lo. Mah kha kha tu chun ah cun ka pem tuk. Moses te mihrut si lo cu, a fapa ngeihchun te bak nih ka pa a theih tuk cu, raithawinak cu a tuah zungzal mi Abraham a phaknak poah ah ṭheng te sa i zeidang saṭil ei ding ti le hramhnak in khoika zawn in dah hika hmun in Pathian ka biak lai ti a kawltu Abraham nih cun a fapa sinah hin zeitluk tam dah raithawinak a tuah cang ti cu a fapa nih hngalh tuk, voi zeizat dah a zulh cang ti hngalh tuk mi a biahalnak cu ka pa a khanghnak ding thing vialte a um cang ti, a khangh thawinak ding thilri vialte a tling dih cang ti, a khangh thawi ding sa teh khoi dah um ti a hal cang cu. Ni thumnak an kal ah khin si. Na fapa Isaac hi na ka zumh tak cun na ka pek lai a ti ni, Bawipa kan pek ko lai ti bia a khiah ni ah khan Abraham a thinlung chungah a fapa Isaac hi a thi cang. Oh, ka pek lai, Pathian cu ka pek lai ca a ti. A thi cang i ni thum a tlin ni ah Isaac nih, ka pa, where is the lamb? Where is the lamb for sacrifice? Khoika dah raithawinak ding i thah ding a hngawng van pheh i a thi van luanter dingmi tu cu um a ti. A pa nih ka fa, Bawipa nih khan te ko lai a ti. Abraham thinlung ah cun he is already dead 3 days ago. Ni thum ah khan a rak thi cang. Bawipa nih khan te ko lai ti. Abraham hi mihrut ka ti ngam lo. Zeicahtiah ka fa luatnak ding caah zeital ka tuah kho maw ti a ruat tuk. A si khawhnak lam a um ti lo, a um ti lo. Sihmanhsehlaw Hebrew ngan pahra kan rel ṭhan ahcun Abraham nih hin a fapa hi Pathian ca ka pek khan a thi lai ti hin a duh le va thi ko seh ti lo. Fale hna, nu le pa nih zeitik hmanh ah fale cu thi seh ti kan in siang hna lo. Nanmah ca thi a ngam taktak dingmi nu le pa lawngte kan si ve. Zeidang san kan tlaih lo zongah. Sihmanhsehlaw Abraham nih a fapa hi Bawipa sin ka pek ko lai a ti tikah hin a thi zongah Bawipa ka pek ahcun ti Hebrew an para timi cu a nunter ṭhan khotu zong Pathian si ti. Cu tluk in a rak zumhnak tu kan rak tluk lomi tu kha hru i ka rak rel tawnmi zumhnak ka rak si. Cu tluk i a rak i bochan tukmi zumhnak kha ka tha lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rem a ti ahcun a nunter ṭhan khawh. Cucaah cun ka zumhmi Pathian cu ka nunnak dilang ka zulh cang caah ka pe a ka ti ahcun ka pek bak lai ti. A pek. Cucu Hebrew pahra an fiang tein kan hmuh ṭhan cu. Hebrew pahra fiang tein kan hmuh ṭhan. Abraham nih Pathian nih a thi ciami zong a thawhter ṭhan khawh ko ti kha fiang tein a zumh caah zumhnak i kan pa kan tinak zong cu a si. Dawtmi u le nau hna nih nichun caan ah hin Isaac timi hi kan bu ah hin hohmanh kan um rua lo ka ti. Isaac nu le pa ti ngaingai kan um rih rua lo. Ka ahcun tampi ai sakmi an um. Isaac timi hi an uar tuk. Pasian sin i pekchanhmi fa tinak hmual hmelchunhnak ding caah khin nu le pa nih fale hi Isaac i sak tawnmi an si. Isaac nu le pa kan um rih lo. Fang ngei min sak nang ka fial ahcun Isaac ka cu rak ruah cia ko. Nu si zong pa si zong ah, nu te si zong ah Isaac nu Isaac pa nan sa ko la, pa te si zong Isaac kan sak cia la. Tu chun thawh ṭhan le pulpit apnak philh lo ding ah khai atu nau nau ngei deng mi kha pahnih hrawng ka hmuh hna le am hmai an khun pa ka zoh hna lan ka zoh duh sasai la mi phen phungsan nan thu cang khi. Chim duhnak cu Pathian sin chanhmi fa cu khoika hmun a phak poah Bawipa kut ah a um ti kha fiang cang. Cucaah atu lio rawng te khoika phung ka chimmi dak si ka thei lo, hong kai lengmang le mah i ka va ngeih ṭhan ka hmuhmi cu Pathian sin i kan ap cang hna cun kan fale hi ziah na lawi lo ti lungre thei lengmang ding an si ti lo. Cu tikah na lawi la ti cawnpiak kha kan chim dih cang hna. An van kan duh ning bantuk an van si lo caan zongah Bawipa kut ah an um ko ti zumhnak ngeih hi Abraham kan lawh hi kan i zuam ve hau ti ka rak chimmi si. A kan hruaitu dingah kan thimmi mipi nih kan dihlak lungtling kan thimmi kan president zong a zei party kan um zongah a ca thla kan cam ding si ti kha ka rak chim. Cu ve bantuk Abraham nih a fapa ap ti khan amah bak nih thah ding si rih cu. Amah bak nih thah ding a si rih ko nain Hebrew a van phuan ṭhanmi cu ar zumhmi cu a ti. Ka thah i a thi ko zongah Pathian nih nunter ṭhan khawh ti cu tluk cun a fapa cu siang lo buin Bawipa caah cun Bawipa bia si ahcun ti le a pek bak. Isaac le Jesuh an i lawhnak hi tam tuk. Pakhatnak an pawi hna dan hi Thiang Thlarau tel tein pawimi si. Thiang Thlarau tel tein pawimi si. Tuchun thawhṭhannak Bawi Jesuh Khrih thlan chung a thotu zong Thiang Thlarau si. Amen. Van le vawlei ser lio tein Pathian Thiang Thlarau hi rak i tel cang. Rili cu muisam ngei lo in Thiang Thlarau cu a cungah ai zi ti cang. Johan ngan pakhat kan rel zongah Fapa Jesuh zong hi vawlei ram thawkka te khan a rak um cang. Cucaah Bawipa nih minung kan ser lai a ti ah hin Pa Fa Thiang Thlarau pathum hi Pathian Pa in ai phuannak, Pathian Fa in ai phuannak, Pathian Thiang Thlarau ai phuannak tling te hi a hram a thawk tein an rak lang cangmi an si. Cucu thumkomh Pathian a biami kan sinak kha si. Cucaah cun hi Bawi Jesuh Khrih a hung chuah lai Mary kha Johan a ngan pakhat va zoh ko u, Luke a ngan pakhat pahnih va zoh ko, Jesuh a chuahnak thawngṭha nan rel paoh si ahcun Mary nangmah cu Thiang Thlarau fa na pawi lai a ti ve bantukin Abraham kum 100 cu cu amah cu a nupi kum 90 fapa pakhat kan pek lai i cu na fale vialte cu van i arfi zat khen si lai ti le aho fa hmanh nih kan zum kho lo. Pathian Thiang Thlarau bia a simi kha. Cuahcun an pahnih tein Isaac he Bawi Jesuh Khrih he Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin a chuakmi lawng te an si. An chuak ṭiṭi i ngeihchun fapa vave an si. Johan a ngan pathum a me palei ruk ka ti ahcun Bible study kan cawng kan fale nih an thiam dih. Lai holh le van chim ahcun i ruang lo tuk lam Mirang holh nan kan van chim pah le tutan cu kan cawn tha nuam ngai. Mirang holh le van thiam kan ni Lai holh nu le pa nih kan thiam tuk. Johan a ngan pathum a me 16. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te only begotten son Abraham nih Pathian a zumh tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te Isak kha a pek. Ai khat bak khin a kan suaipiak dih. An kal i Abraham thinlung chung i a thi i nithumnak ni a raithawinak ni ka rak si ve cang. Bawi Jesuh Khrih zong vailam i an tah i nithumnak zingka atu hi a thawh ṭhan ni hi a rak si dih cang. An vuinak hi Golgotha an timi hi Biakam Hlun chungah Moria tlang tiah rak auhmi si i Biakam Thar ahcun Golgotha si lo Calvary tlang tiah an auhmi si. A tlang zong ai khat. An chuahnak zong ai khat. An dirhmun zong ai khat. Tuchun caan ah Pathian biathuk nan theih khawh nakhnga dawtmi u le nau hna, Pathian biathuk cu hi si. Nangmah le keimah zong Pathian kutchuak kan si. Cawnnak paohpaoh ah ka chim peng, Pathian kutchuak kan si. Um sertu ka si a ti. Isaiah nih um sertu na si a ti. Jeremiah 18 a si ahcun um sertu kha um sertu kha tlak nih cun cutin na ka ser tiah a ti kho hnga maw a ti. Cu ve bantuk zan zan zong kan relmi Isaiah 40nak kan rel ah khan zeidah a si? Pathian kha aho nih dah hitin zei ruang dah thil na tuah a ti ngam hnga maw tiah a ti. Zei ruangah anih cu minung kan hrut kan fim tuk kan timi khi a hruhmi zat hmanh kan tluk lo tiah Biakam Thar chungah a ṭial ṭhan. Le tuzan lei caan ah ka chim duhmi cu zeidah a si? Isaac le Bawi Jesuh Khrih an lamthluan a van i lawh ning, an thihnak hmun zong ai lawh ning, sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Isaac cu nangmah le keimah bantuk Pathian kutchuak minung kha a rak si i Jesuh Khrih cu Pathian kutchuak minung le Pathian a rak sinak te ah khan a rak i dang. Cu Pathian biathuk nan pemh khawh nakhnga ding caah Bawipa nih kan bawm ko seh. A sunglawi tak tein kanmah tawk tein Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a chuakmi minung lawngte kan si tinak si. A donghnak kha minung a si ve caah Isaac bantuk nangmah le keimah zong hi Pathian sinah Bawipa nih kan nu le kan pa nih Pathian sinah chanhmi lawngte kan rak si. Zeiti theng an in chanh kha nai thei lai lo. Ka pa thing a um cang, thilri um dih cang, khoi a sa ta a ti cu ai thei lo cu amah nih cun. Abraham nih cun ni thum hlan ah khan Pathian sin pek dingah a fapa rak chanh ding cang. Hannah nih cun fate cu a hal i Pathian nih a pek i tlangbawi sin a rapi hi fate hi a nun chung nangmah ca siseh tiah Bawipa sin a rak chanh cangmi lawngte kan si. Kan dihlak hi Pathian sin a chanh cangmi lawngte kan si i na theih pek theih lo pek ah Bawipa ta na si. Bawipa ta kan si. Cucu a hlawknak cu zeidah a si? Pathian nih a rak kan tlaihchan tuk ve. Ka ta ti a rak kan ven tuk ve. Bawipa caah cun ngakchia rut bantuk khin ngakchia rut a thil te kan van cawk piak i mi hlan a sian lo i a kut i ai hum thup bantuk khin Bawipa sin i chan cangmi fale cu Pathian nih a kan hum thup. Isaac cu Pathian nih a pekmi si. Bawipa nih ai hum thut cangmi si. Abraham nih Pathian sin a pek ṭhan hlan ah khan Pathian nih a rak dawt deuh cangmi si. A pa hringtu a pa nih a dawt deuh kan tinak cu minung mit lawng kan hmuh khawh i Pathian nih cun Abraham sin i a pek hlan te khan hi fapa cu keimah pekmi ti a rak hngalh cang i a sin i a ap ṭhan hlan khan a rak dawt ciami fa a si. Kan nih minung lei sinin Pathian na duhmi cu kan nunnak dihlak Bawipa na kut cung kan pek ti ti lawng hi a rak duhmi si. A pek hlan ka rak dawt tuk cang. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih le Abraham cu Isaac cu an i lo tuk nain Isaac cu nangmah he keimah he a khatmi fa bak a si i cu Isaac aiawh ahcun zeidah thah a si? Pathian nih a khan te ko lai tiah an pawng te ah tuufa te cu a rak um cu te cu khangh thawi a si. Sihmanhsehlaw nang le kei kan dihlak vialte ca cu ahcun zeidah khangh thawi rak si ve cang? Pathian Fapa Jesuh tu kha khangh thawi cu cucu an thawknak le a munma le a ni le caan tam tuk ai lo nain a donghnak ahcun Isaac cu Pathian vel cotu a si i Jesuh Khrih cu Pathian vel kan co khawh nakhnga ding ca raithawimi si. Hi zan ti ni cu ani zan zing cu ruapi sur lakah nan kah ciami vok cu men pawl nih cun an va kah ṭhan le pakhat kha pahnih kar i hau an ti lam va kal le an va kal le a kaptu min tuk tak pawl kan ceih kan cun vei a ṭha lo thawng ṭha fil fok chul la ka timi le bang cu UCCC ram va pawl cun hawi hlan cem ka tlung cang la ka ti cu lo cun ka tlun phak hlan khin bia rak vai tuk cang la khi thang a chia tuk kan chim rel kho tuk cio hna le te Kan va thahmi kan va kah ciami vok zong cu kan van kawl ṭhan le a thi cang timi hna kha rak i chok ṭhan bantuk khin an rak um la an nolh ṭhan lengmang hna cu le zei kong kha cu thukpi kha cu pil ti duh hna hlah usih. Fim cangmi hna an rak i chok lak khin kan kah khawh hna. Keimah kong belte cu pakhat van chim ve hau sia thawng nih a kah ve lo cu ngah lo ti si cun liam bawipa kha set huaha lo kalmi si la kap ve seh ti si le. Lian Bawipa le keimah kong tu kan chim la Pathian nih kan ngaithiam seh nan kan nehsawhnak zong seh la ka zum lo. A vok a kal kho ti bak lo mi kha kan kahter mi kha ngaihchia ngai ngai. Zun hlei khat an kah cang ma kha vok pakhat kha le vei nih thonglan pa nih khan kal kho lo lak an rak tuah lam kha bok cang mi kha Ka va ra zok seh sia thong kha ti seh mah nih kah ti lo kha kan duh lo ti seh le. A rak tli hoi le ka hlan cun rak phan hoi Liam Bawipa kha le amah nih kap ko seh kah lo ahcun a fapa Liam Bawi hrimhrim nih ka pa tutan cu sakap lo rak tlung ti hlah timi si ka ti lai. Ai tim ai tim laka le na khaw ong lak bang ka ve ka he phiu ti lai. Vam ong bak khi ko khi thil bi nak i that ning cu meithal man bulu nak khan a on ning ka tha deuh. Kha hi ti vok kah lengmang cu tha lo ti si le keimah rim na ka duh ti lo a ing tuar tuk ti mi tha ngai khi kai vai lo ter ve le kha that lo lo cang kan ti la a biak ting hiang pa nih khan kap seh a cal khan an ti la a thluak rawk dih la ti le kan siang hoi lo lam khan nangmah kap lo lo ko deng ka ti le cu cu a tho kho bak ti lo mi zun lei hnih ka cang mi cu kai rem kai rem kai rem ka ka le phalak tho ko voi hoi a Sacrifice raithawinak timi he a sullam kan fiannak hnga ding caah khan vok te hna kan thahmi ni na hin thawhṭhan kan tuahnak hnga ding caah rai na thawi annih cu thah ding ah zuatmi an si ko caah kha kong cu va chim ti duh hlah seh. Laimi hi kan lungput cu a ṭha ngai natein zei zawn ah lah khip kha kan thlai cem le Judah mi Levi miphun le Farasi miphun he kan i lawh cem tiah cun Levi mi pawl i raithawinak i an van ratpimi sa hi a chek an thiam ning a mak. Kan ni zong hi nizan cem van tah le sum cem van tah le pakhat nih electric bunnak hri ka van lak le van tah le sum khat sum nih ti kan ni khua khat khan kan tah lo an ti cu sum khat sum nih ka hmetter a duhmi paoh nih khan sum ngannak lawng te kan kawl nganter a duhmi paoh nih khan sum hmetnak lawng te kan kawl cu mah kha kan si cu. Pakhat nih khan hmetter a duh tuk cang le kan nikhua cu hitin kan tah ti si hoi hi. Le a ti awk kan thei ti lo. Nga sungkong el ti hlah usih kan ti. Cu ve bantuk in lanhtak puai timi cu luat la zi ne si le nan kutka ah khan thi thuh dih u law mah paoh hi cu kan luatter hna la tu thi thawng in nan luat la timi hmelchunhnak rak pek hna. Tu thi thawng in nan luat lai timi tuan tuk in hmelchunh rak pek cang hna. Raithawinak kong hi tam tuk an i cawnpiak cang. Cu ve bantuk lanhtak puai cu Bawi Jesuh Khrih Jerusalem i a hung luh kan hnu zarh kha a si i cu zarh i an van ratpimi biakinn chung i an van phakpimi raithawinak sa an van i kenmi paoh hi Laimi nupi kan hal i arsa kan i thah i a chek taktakmi bantuk dah khan an zual deuh. Kei cu hote hote ti cu kai chinchiah kho lo ke bantuk pawl ke nain an chim tawn ka theihmi cu arsa tha an van put le mei um lo le an khirh hei ti bantuk a ril ah man pe um lai ti bantuk pumpa ke kan tuanbia khan tam ngai ve. Judah mi pawl nih biakinn i an van chuahpimi raithawinak sa he a mit an check, an khaw an check, a ha vialte an check dih an nih cu. Cu di khawh cun a kut ke tling ma tling lo an van check dih hnu ah a pumpuluk an thak pherh ma pel ti tal um um lo ti tiang an check dih ti cu. Israel phung ṭial tu an a tling maw Lai holh cun kan chim si cun do a tla maw tla lo ti te khi an check dih. Minung kan luatnak hnga ding cai raithawinak ding pek dingmi Bawi Jesuh Khrih do a tla maw tla lo ti a check tu an tam ning he mak cu. Kanmah nih minung le minung i remnak te hi kan thahmi sa te hmanh do tla maw tla lo timi kha kan check ve cu. Bawi Jesuh Khrih vailam cung i an thah lai ah hin a cung ah hin sualnak a um hrim ko timi tette pakhat an piah ahcun kannih vialte luat kho ding kan si lo. A kan in piak kan ti lo, a sual man a in kan ti ko lai cu. Nang le kei cu kan i cin tuk cu tu ka van thok shipa pa nar thi pawt. Keimah ruangah maw nar thi pawt ka kut tum ruangah? Ha? Zia. Thing in in tu ning lo te. Ka kut tum sual ti la maw? Thing in tu ning lo ka kut sual ti la maw? Sia cun atu tu kha ka sual la ngaihthiam ka hal la ka ngaihthiam. Ka ngaihthiam a ti na te a dong kho bal lo ma kha zeitik hmanh ah pakhat ka tuah ṭhan cu voi kha ka ngaihthiam cang ah ka ti ko la. Minung ngaihthiamnak he a tling lo. Chim duhmi cu minung ngaihthiamnak he a tling thlu kho lo, char ṭhan lengmang si. Minung ngaihthiamnak a tling kho lo, char ṭhan lengmang si. Kan nih ngaihthiamnak zong ah khan Bawi Jesuh kha sualnak pelte nihin ni tiang kum thong hnih reng lo tiang hin zeitluk in dah a palhnak kawl an duh ti cun a aw hmanh kan kawl ṭhan la ti tiang hmanh dawh ngamh mi an um cu. Kan chimmi bia hi a dong ti lo, a nungmi si caah cosmos ah hin van le vulei karlak Jesuh aw kan kawl la timi scientist hna an um cu. Zei ruangah Jesuh Pathian fa si ko ti cu Bible nih fiang tein a langhter cang. A palh ko ti tete piahnak ah a bia kan kawl la ti cu a thli thup i a ummi bia zong kan kawl dih lan ti cu. A ruang a nun chungah hin Pontius Pilate hmai biaceihnak chungah a sualnak hi ti a man hmu kho lo cu. A sualnak hi nihin ni ai tongmi kawl lawng si lo cu. Ni chiar zan chiar dah a pawng an um hnawh peng cu. Kan nu zarh i Jerusalem a van lu lio zong ah khan dakaw mipi daihter cang hna na duh lo ahcun nawl na ngai lo ting kan in ti rih la tiah an ti rih cu. Cu tluk tiang an rawi awk ah hin thil pahnih karlak ah hin an tenhter lengmang. Mi nu a sualmi hna an van putthul that hlah u tiah cun phung a buar ti ding, that u tiah cun minung si ve ko, Judah mi bantuk a si ve ko, Pathian fa si lo tiah ti ding a si. Eh ka sual bal lo timi nih chep u ti bantuk khan lungkar le lungkar i an tenh caan hi a tam tuk. A sual bak ko ti tette hi pan an piah khawh lo. An piah khawh lo ruangah amah cu Israel siangpahrang ka si tiah a ti. Mah cu pakhat dan tazacuainak te cun vancung ah an khenh. Dawtmi u le nau hna, Jesuh Khrih vailam cung i kan cung i a thihnak ruang nangmah le keimah sual ngaihthiam kan simi hi zei ruangah dah a si khawh tiah cun do a tlami Pathian fa a si ruangah khan si. Sualnak pakhat hmanh a cung i ai benh lomi nih a nunnak a pek ruangah khan laileng raithawinak nih kannih cu kan sual kha thianh thu kho lo. Tlangbawipa lawng nih na thiang cang a timi kha si le a ra ṭhan. Voi tam tuk ka sinah na ra ti ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih voi khat ca za lak in nan sualnak cu kan thianhpiak cang hna a tinak cu a sualnak a pel ti zong a ngei lomi zeitik hmanh ah an kawl len zongah an hmuh khawh lomi mithianghlim minung sinak rawlṭam thiamnak ngaihchiat thiamnak thinhan thiamnak zong a ngei ve ko nain a hrial kho dihtu Jesuh Khrih nih kan ca i a thih tikah hin a thlahtu a pa nih a tinhpiakmi a tling i Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Ai lim cang a ti. Ai lim cang. It is done a timi kha ka thi cang tinak si lo. Ka pa nih a ka fialmi vialte ka tuah dih cang. Nangmah le keimah zeitluk dah Pathian nih a kan dawt timi a zik in a langhter cang. Jesuh leng in vawlei cungah hin an dawtu hmanh na kawl kho lai lo ti kha fiang tein chim a si cang. Nam neh a si cang. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih nan ka dawt ve a si ahcun te pakhat le pakhat rak i daw u te. Nan ka dawt ve a si ahcun pakhat le pakhat rak i daw u a ti. A kal lai kong hi Johan 14 hin ai thawk i a zultu palei nih nih a kaltak nak lai hi an ṭih tak. Atu American ram ah hin thi ka ṭih lo ti ning law atu zeitin kan in thah la rak ka ti ve la tazak an cuai ko na la 911 zong ka au ko la a ruang cu nanmah i thah thi ka ka chim duh mi si lo cu nan si cio ko la thi ka ṭih bak lo tu ti ti an ti la an ṭih tak men lai lo nain cu ka ṭih lo ti ruang va thah ding ka cu kan fih nan fih cio ko la sa ko lo maw Thi kan ṭih lonak a ruang kha um cio caw. Sinain zeidah na ṭih bik ti khi siseh law kum 19 chung kai khua kan sak ṭimi mu. A tam deuh kum hlei bik a tlawm bik ah kum 12 tal kan si hna la. Khualtlung mileng member thar kan ngeihmi zong Khrihfabu member kan sinak ah 100% kan i ngeihmi ai khat dih kan leiba ai zat dih. Sihmanhsehlaw hika kum hra lei nga tlong ṭimi minung vialte America mipem kan sinak vialte ah ai hngal dihmi ai thei dihmi nih hin van in kaltak dih lai hi ka ṭih cemmi si vawlei cungah. Nan ṭih cem cio ve seh ti zong kan duh piak hna. I kaltak kan ti tikah kan khua va tlawn tak khua dang ah va um khi ka chim duh lo thinlung i i ṭhen bak hi ka ṭih bikmi si. Dawtnak hri i chah hi ka ṭih bikmi si. Zeicahtiah Pathian nih hika i Khrihfabu i pumkhat a kan siter man pi kha kan chah he ai lo. Cucaah dawtmi u le nau hna Bawi Jesuh Khrih nih kan dawtnak hna a zik in ka tuah ti. Emotional pain, physical pain vialte a tlinh dih. A fahmi hi taksa fah lawng si lo. Khi an tuknak i Rom ralkap pawl i an vanmi hri khi Sapari lawng cu la chungah khin thlalang an tenh ti si le mi an van tuk tik na an van tuk i a fah mi khi cu zapi nih in khawh cio mi si ti an van tuk i an van dawh pah i an benh mi thlalang tete i a chung sa a van dawh mi khi a fak tuk ti si cu a fak tuk a koni ti nu nau an ngeih ngan fah bantuk an fak ti le Jesus a koni thla a cam lio hmanh ah sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a chim pengmi cu ka pa hi hra hi minung sining ka zoh le ka ngamh hrim lo ti sihmanhsehlaw na ka fialmi rian a tlinnak ding si cun nangmah duhning bang si ko seh a ti ṭhan le thaw ṭih tuk buin vailam cungah kal lai kannih vialte nih ka pa ti au awk le Pathian sin i ralṭha te thla kan cam ngamnak ding le mi vialte ngai kan thih lai man ah zumtu ka si ti kan chim ngamnak ding le Thiang Thlarau kan chawnh ngamnak ding le thaizing zong Bawipa thawng ka dam kho ti ka ngeih khawhnak ding vialte ah hnangam lungdaihnak kan hmuhnak ding vialte i a herhmi a tlinhnak hnga ding caah Bawi Jesuh Khrist ka tuah ko lai Bawipa nangmah nawl si ko seh te a zultu hna pawl a kaltak hna lai i kaltak lai i a siang lo tuk ve hna minung sinak in sihmanhsehlaw keimah pi lawng kum ah cun nan sinah kum lai pum pakhat ka si lai caah zultu dang vialte nan hnu i van chuak dingmi vialte umpi khawhnak ding caan ka pum nih hin a ka tlaih ve caah hin keimah ka pum hi a kal hau thawhter ṭhan ka si tik ahcun Thiang Thlarau kan chiah ta hna lai a ti. Thiang Thlarau kan chiah ta hna lai ti. Johan 14 16 17 ah nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Ka pa kha ka hal lai i bawmtu dang an pek hna lai ti. Amen. A pum lawng um cun zultu 12 nih an zulh peng i khan khan a hren ve. Atu cu ka pumpi cu thi a si cang lai natein ka pa ka hal lai i bawmtu dang kan pek hna lai te. Johan a ngan 16 7 ahcun sihmanhsehlaw biatak kan chim hna ka kal hi nan caah a ṭha deuh zeicahtiah keimah ka kal lo ahcun bawmtu kha nan sinah a ra kho lai lo ka kal ahcun amah cu nan sinah ka ratter lai a ti caah Thiang Thlarau kan pek hna lai ti biakamnak cu zumtu dihlak sinah biakammi a si i keimah nan pum i ka um i a ka hremtu a ka ṭawntu ka pumpi kha ka chuahtak lai i Thiang Thlarau nan sinah zungzal ka um lai. Cu Thiang Thlarau cu minung tampi nih hell an thlatu ding i an ngiatu ding a ti lo. Na bia khan ceih ti misual misual a si ti an chimtu ding ka si lo. Khamh ciami fa na si kha aw. Ralṭha tein um aw. Na pum cai rawknak thil a simi vialte kha hrial hna aw. Ralrin petu. Hrial khawhnak bawmtu kha si. Cucaah ni ni chun caan ah thawngṭha biatak thei hna usih. Thawngṭha biatak hi Thiang Thlarau chiahta kan simi Thiang Thlarau hi nangmah kha sual bia an ceih i hell ah an thlatu dingah chiahtami si lo. Na derthawm te lai ti a thei. Na nun nai uk kho te lai lo ti a thei. Na tei kho te lai lo thei. Kha lio caan ah an bawmtu ding le na hmuh khawh lomi ral an chimtu ding Thiang Thlarau tu kha si. Cuahcun Thiang Thlarau hawikomhnak he kan sawm zungzalmi cu kan caah a sunglawi tukmi Pathian kha pumpak kan dihlak sinah a um tinak kha si. Bawipa nih an umpinak cu zei ruangah dah a si? Tipil tuchun ingmi ka fale hna, tipil in in nan van thawh ti khan nan mui nan hmu lo nain Pathian bia cu hmu lo in a zummi ca a let in a ting te a let in a ṭhawng ti bantukin Bawi Jesuh Khrih tipil a in i Jesuh Khrih thihnak ah sual a thihpi i a thawh ṭhannak a van i hrawm tikah khan vancung ummi Pathian nih ka fa na cungah kai lawm a ti. Ka fa na cungah kai lawm ti. Tuchun ah hin Bawipa nih kan cungah ai lawmhnak bik hi kan thawh khawhmi hi amah thawng si caah ai lawmhnak bik rak si lo. Kan ṭuan khawhmi hi amah sin kan hmuh thimmi kan hmuh thimmi laksawng si caah khanih khin a lawmhter bik lo. Kan ni vialte cung i Bawipa ai lawmh cemnak cu ka thih lan lo nangmah an zumtu ka si lai timi kan tette khannak te hi si zungzal. Fale hna nih tette nan khan cu tikah a lawmh lawng ai lawm lo Pathian cu Thiang Thlarau rak thlah piak kan si. Cu Thiang Thlarau cu nangmah an bawmtu tu ah khan si. Bawmtu hi nangmah te lawng na tuah khawh lomi thil tuahpitu Pathian kha si. Kan Khrihfabu zong hi mipem ram i khua kan saknak hin pumpak cio nan innchungkhar khuasaknak ah hin tlangval hna innchungkhar nan dirhnak ding kongah nungak hna innchungkhar nan dirhnak ding kongah nulepa hna nan tar lei kongah atu nan fale kongah zeizong vialte ah hin Thiang Thlarau nih a ka umpi ti hngal law lungdai hnangam tein thlacamnak tein na ni liamter ko. Na ngandamnak zong Bawipa sinah pe ko. Na zawtnak zong Bawipa pe ko. Lungrethei berbur i zum lotu hna bantukin nikhat na ca i liam lai hi Bawipa nih a sian lo caah a thuk bikmi thihnak horkuang in na um hmanh ah Zum lo zum lo tu bantuk in tuar hlah u tiah Johan a ngan 14 ah kan ti. Zeicahtiah Thiang Thlarau kan chiah tak hna ti. Cu Thiang Thlarau kan chiah ta mi rianṭuannak cu minung nih hmuh khawh si lo, zumh lawng in zumh khawh si. Sinain a dik a hmaan timi cu rel cawk lo tete khannak hi tuchun ah kan chim cawk la lo. Pakhat te ralpi pahnih a dih khawh khan Hungary i ummi minung hna pawl khi atu Germany nih a lak hmasa bik mi pawl ah khan ai tel ve. German pawng khan si le Hungary i ummi pawl hna khi a lak hna le a tlaih hna le pa paohpaoh khi Ukraine atu i ral ai tu mi khan a kuat hna le a cu i a kuatmi pakhat chungah hin Marcel Steinbacher timi pa he ai tel ve. A nupi an um i a nupi a siang lo tuk nain Nazi ralkap pawl Hitler ralkap pawl cu elok ṭhat lo caah Hungary in an tlaih i vei ah an kal. Ukraine ah an kuat. Ral a dai in an va an vun ti khan an nupi le an fale he ton khawhnak khoika dah an phak cio ti ho manh ralpi pahnihnak a dih ah an i thei lo i amah cu hi American ram ah rak zaam le New York ah khan a um. Cu New York i a umnak ah cun zingka nazi 9 le minute 2 a chuakmi tlanglawng khin ni chiar rian a kal i a lawimi si zingkhat cu zingka nazi 9 le minute 2 kal khawh lonak ding a ruangah a hawipa zaw. Sicun ka hawipa ka va zoh ta hmasa herhmi ka tuahpiak ta hmasa la le ti le 11 i a chuakmi vanlawng eh, tlanglawng le 12 i a chuakmi tlanglawng an um rih le cu tlanglawng cun ka kal lai ti. 12 i a chuakmi tlanglawng ah kal le tlanglawng kai lai te ah khin tarin ca lengmang khi hlan lio cun news a um lo ca tarin ca khan lak an rel lengmang, tarin ca khan lak an rel lengmang. Cu tarin ca relmi anih nih cun topic a rel cemmi cu ral dih khawh i Hungary ram i rami sa Hungary kong an ṭialnak tarin te kha rel. A ruang cu zei ruang dah na rel tiah a pawng ṭhumi pa nih a hal le mi hi ka rel lengmang nak cu ka nupi hi tu tiang khoika um ka thei lo le ral a dih bak kan khua ka va tlung le nan family ho hmanh um ti lo tiah a hngaltu pawl ka hal hna tikah an tlai cio hna le Auschwitz timi mi khanghnak le mi lainawnnak Hitler nih million 19 thah hna cu ralpi pahnih ah cu ahcun Judah mi hi minung million 6 an i tel. 19 chungah hin nan nupi le he an i tel kho men, an tlaih hna, an kalpi hna ti le sinatein American nih an va phak i kha camp an va ah khan a thi rih lomi minung tam tuk an luatter hna i khoika an kuat hna ti kha an i kawl kho lo. Atu bantuk hi si lo, an i kawl kho lo ca ka nupi min hi a chuak hnga ma ti ni chiar tarin ca ka rel ti. Cu a pawng i thlumi pa nih kei zong hen ka riarami ka si, ka nupi thi le nun ka thei ve lo le atu tiang ka kawl kho ve ti lo ti si. Na nupi min cu ho la si ti le Maria ti si. Nangmah na min te ho la si a van ti le kei ka min kha ti Belu, kei ka min hi Belu Basken ka si ti. A phaisa bawm te cu van i lak le a van chuah le um ta rih, tlanglawng next station ah kan ṭum la rak ka zul ti. Tlanglawng ah cun an van ṭum le a va zul le khuaing te ngeih min telephone pung ah cun van sanh le phone cu van hmeh van hmeh le phone cu van chawnh le hello Maria ka si ti le oh Maria man si, kan nu le i rawl einak hmun i kan i ton i kan i chawnh ah khan na min le na form don na pek le kan chawnh, va ngeimi na rak si maw ti kan hal lo ma lio ah khan va ngeimi ka si ko ti. Na vapa min ho na si ti le Belu Basken a si ti. Cu ahcun tlanglawng i tarin ca a rel i a pawng i ṭhumi pa Hungary pa pakhat pa i a nupi cu rak si cu. Mah cu kong cu vawleipi hnintu ding ah hin Reader Digest bak ah khan an rak chuah. Times Magazine te nak ah minthang deuhmi cu Reader Digest a rak si cu mu. Vawlei cung kong vialte hi a rak ṭialtu thantu Reader Digest ah a rak ṭial i cu na tuan bia ci chim i cu i an question cu mi hi ṭaihsai hmuh la phaya takhi nih a loh la mi hi ai tong sualmi ma si cu hna pahnih nupi le thlau ve mi ngelcel tlanglawng cung amah ai cit lo caan bakah voikhatnak nazi 12 a chuakmi tlanglawng ai cit voikhatnak bakah a tlaumi mi nupi a hmuh piakmi hi ṭaihsai hmuh la Pathian khuakhan dah si timi question an tuah i American mipi hna nih Pathian khuakhannak a si kha bantuk thil tam tuk vawlei cung ah a cang ee an ti. Cucaah tuchun thawhṭhan ah kan i thawhpimi le kan i lawmhpimi le kan i lawipimi hi Bawipa nih a khan te ko lai ti zumhnak siseh ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. We will do the best we can. Kan tuah khawhmi tawk kan tuah, kan ruah khawhmi tawk kan ruah, kan ruah khawh lomi vialte Bawipa nih khan te ko lai timi lungdaih hnangamnak te thawh ṭhan lawmhnak i hrawm hna usih. A ra laimi kan caan zong hi Bawipa kut cungah ap hna usih ti hi tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh.